Bai, norok tini tam khaini norok kuthum laimani kisa sai khna rwkha de. Hambai, puilano, chini media no. Chwng tini kuthum laima hwnkhe chini oro tini scooty rally tongo, chini bwrwi rokno twiwi, chini TWF puila first time chini bwrwi rokno twiwi chwng obo uansukjak, uansukmani. Kuno jagao obo hai bwrwi rok scooty rally khaiyako. First time tabukno chwng obo hai uansugwi bwkha kotor khaiwi chwng agoglai tongo. Abagwi tini chwng Delhi obhijan ni bagwi chwng obo scooty rally khailaimani. Norok bo mothani wngwi? Chwng TWF, Tripura Women's Federation, Tipra Mothani wngwi chwng khaimani oro. Bai, Tipra Mothani Women's Wings o tamo tong? Chini women's to chini kaisa chinno tongo, chini flag hwnkhe to uko langa tongo, chini bwrwi rok kaisa Tipra Mothani wing rok chwng. Nwng a mothani tamo? Chwng ang, ani hinkhe ang state secretary Swapna Teria. Hwnkhe tini norok koi jona participants mannani asai tong? Chwng oro tabuk to sok paikha prai 70-80 sok paikha, teibo gari bo tongo, scooty bo tongo, bike bo tongo, tabuk apatoto 70-80 jona chwng oro gathering sok paikha. Tei chwng Dungmali hoite dino chwng start khainai, oro chwng gathering, chwng guri phai sok paiwi chwng teisa again Dungmali no sok painai. Jompuijola, Takarjola, joto sombhob chwng gurinai. Omo chini Delhi obhijan ni thana bagwi, tai chini Greater Tipraland no successful khaina bagwi chini bwrwi rokno chwng obo chini power no chwng phunukna hwnmani. Hambai. Jotono chwng hambai. Tini oro kuthum laimani sakadi. Chwng tini oro o Tripura Mothani hoite scooty rally tai bike rally khainai chini bwrwi motha rok. Boroni simi chengnai? Iko Dungmali bazar ni simi chwng o ADC area o. Biyang biyang thanai? Obo chini leader rok se saimanai, chwng obo saimaya kho tabuk. Okay, hambai. Chini bwrwi rok jesa phano dodi keteng meteng wngwi scooty. Chini bwrwi rok jesa phano dodi keteng meteng wngwi scooty.